Nos tin Karina ku ta bai join nos awe den e programa. Karina spada guia, Karina. Komportabo, komportabo, ta mainda, ta mainda. Bon dia. Bon dia, bon dia Karina. Danki pa join nos awe den e programa. Kon ta bai Karina? Bon bini den e programa. Danki Lionel, hopi danki. Hopi, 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 hopi danki. Bo sa den e ultimo lunanan aki ora pa bini den programa ta pa ku bo reinanan, bo ta bin promove bo reinanan pero awe pa bin promove bo mes ku un kansion nobo m'a komprende despues di masha hopi aña Karina. Despues di diesdos aña. 12 aña? Mi a disidí di drenta studio un bia mas. E promé bia ku mi a drenta studio, mi a drenta studio na República Dominicana. Ok. Mi a graba Maria Magdalena, un bachata ku te dia di awe ta Esei ta un zona. gospel. E ta un gospel. Ok. E gospel no ta muri nunca. Esei pa share poco dia den Bierna Santo, toch? Correcto. Ok. Mi nunca m'a saca un videoclip, nada. E, e, m'a saqué y na el a keda. Anto m'a dicidi di haci algo leuk den antesala cu esaki ta na caminda. Ya. Con, con a bin pa warda 12 aña pa, pa un cancion atrobe, Karina? Esei ta un bon pregunta. Mi no sa, it just didn't happen. Yeah. A mi ta pensa tur cos tin su momento. Yeah. Y tur cos tin su pakico. Si mi tabata hopi actief semper den cantamento den songfestival, Pa participa den hopi songfestival, Oh, no? sus cantidad, si. Pa gana tambe, Karina? M'a gana, Si? va, si, m'a gana varios di nan. Yeah. E ultimo dosnan cu mi a gana tabata di unda mi tata traha, na La Cabana. Ok. M'a gana, m'a gana dos. Aña trae otro back to back, despues Sí? nan a stop e, Ok. despues ya mi no tabata trae nan mas. Yeah. Pero si, y esnan cu conoce mi sa cu mi ta gusta karaoke. Yeah. Dus semper mi a keda toch den e e parti di cantamento, den baño, den karaoke, den mi auto, semper mi a gusta. Yeah. Antes tabatin hopi songfestival, no? Esaki no ta algo tuma lugar Hopi mas, no Karina? No, e ultimo ultimo ku mi a dun mei ku nese ku mi ta Voice of Speed ku ta Ok. dos aña pasá si ku mi den Ok. dos o ta tres aña pasá na Club Caiquetio. Mi a keda promé finalista, Yeah. mi a kanta un gospel. Pero no tin niun, no, nada. Yeah. Despues di esei niun fon niun song festival mas. Bo sa Karina, ami a konosé bo hopi aña pasá trahando na radio i bo bo Aha. género ku semper bo gusta ta bachata, korekto? Bachata, korekto. Mi a Cuminsa nobo nobo cu e radio emisora cu a lanta nobo, anto eynan eigenlijk tur cos a manera cuminsa cu tur hende a cuminsa conoce mi un tiki, La Gorda Bella, dje La nan e ta Gorda bin. Bella, ainda ta pega no e nomber ey no? Ainda, y mi ta usando e mesun email address, gordabella 91.5 cu frecuencia cu tur cos ketu bay. Dus si y mi tabata e tempo ey mi tabata echt. Echt den e mundo di e mundo di bachata y te ainda mi tin amor pa bachata y p'esey e prome gospel cu mi a graba Un bachata tabata un tambe. bachata, corecto. Esaki si, m'a scucha un rato pasa y no ta un bachata. No. No ta, e ta un cancion. Ainda. E ta, e por bira si, so awendia E tu por ko por, bira. awendia tu ko por. Aha. Anto e cancion ta yama e miho version di mi mes, Corecto. m'a scuch'e, bon canta por cierto. Contami un poco di e cancion, pakico pa escoge net e cancion aki? Wak, e mi ta kere e no ta un secreto grandi, Mi separacion e ta ta algo basta publico. Dus hopi hende conoce mi historia caba. Y di berdad prome bia cu mi a scucha e cancion aki originalmente di Natti Natasha, segun mi dos aña pasa, e cancion a hit, el a hit hard, el a hit home. Y semper mi a gusta, ki ora cu mi ta scucha cati mi ta yora. Awo ki danki Dios no mas. Pero y diripiente mi a cuminsa manera sinti e gana di Eventualmente mi ta kier a drenta studio bek. Mi a cuminsa sinti cu mi tin cu haci algo, tin un mensahe cu mi kier, cu mi kier transmiti n'e hendenan. Mi kier bisa tambe cu esaki, mi kier trece e mensahe aki dilanti tambe pa tur esnan cu kier haci algo y no sa unda pa cuminsa. Mi tabata tin gana di graba un cancion, period. Mi tabata kier a graba un cancion cu por a refleha mi antes, mi despues, un tiki di mi storia di e e e e violencia domestico cu a pasa den. Ami a bati diferente porta, mi a bati, mi a puntra diferente artistanan conoci cu bo sa, ey bo sa mi ta gusta canta, so mi no ta gusta bisa cu ay mi ta canta, no, mi ta artista no, mi ta gusta canta, mi tin un storia pa conta, anto. Mi kier hasi algo, mi ta gusta canta. Pero lamentablemente, bo por ta bo bisa lamentablemente, e portanan cu mi a bati no a habri. Anto locual mi kier duna tambe como un conseho pa tur esnan efo cu tin soñonan, ora cu bo ta bati y niun hende ta habri, traha bo mesun porta. Anto esei ta lokual mi a hasi. E ku e pensamentu ei ku mi ke trese e mensahe di mi antes i mi mi antes i mi awo, kantando na mi kas e kantika aki, gewoon doing my everyday thing, mi a kuminsá kant'é na spañó, na papiamentu. Ke men bo mes a Sí. hin con sin Sí, querer trampa sí, momento el a de djis otro, ya. mane, ma djis, pero mi momento a yega. Esei ta e prome parti ku a dre, te mane, wara, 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 kina tin algo, kina tin Skibi, algo. skibi, skibi. Ma bai koe mi agenda, ma kuminsa skibi, ma para tur trabou di kas, ma koe mi agenda, mi di no, si Señor a deposita e palabra den mi kantika, Ta pa awoki, algo, ya, ya. awoki mi tin traha riba dje. Ma para tur trabou, ma sinta ku mi agenda, ma kuminsa skibi, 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 den menos di un ora i mei ma kaba kuné. Ke men bo me a traducié na papiamento. Mi mes a traducié, mi no a traducié al pie de la letra pasobra mi a pone mi experiencia, mi palabra, mi pasion den dje, locual ami ta sinti, locual ami ke transmiti. Y einan mes, manera como a caba di skibié, inmediatamente mi a busca contact cu un hende pa graba, manera como a caba di papia, Mi di ku ne duna mi fecha di biaha. Na duna mi fecha, mi e siman ki mi no por, pero dia dieseis. Aki dies dia, perfecto, on. I asina la bai gewoon di biaha. Mi di mi no ta bai drumi riba dje i ayera nos a finalisa. Mi ta hopi contento. E ritmo a keda meun ko di di esei si no tin cambio riba dje? Si, e ritmo ta keda, algun instrument por agrega pa cambia toch un tiki, pero mi mes ta. E ta emoshoná ami mes ora ku mi skuch'el. Mi por mira ku bo tin un videoclip tambe. Pa bisa mi siman pasá bo no ta sigur, pero bo a logra, bo a logra hasta ku un videoclip. So mi sa ku sa ku un kanshon ta un ko, videoclip ta un otro ko. Sí, mi a logra literalmente na último momento i ta p'esei mi no a launch ocho or sino nuebe or. Mi no a ni haña un chèns eigenlijk pa wak e. Ba yega lunch ko. Eh, dus ora ku a las lunch nuebe or mi a wak e pareu ku tur hende. Ok, ok. Si, no, mi ta hopi, hopi grateful. Mi ta hopi grateful ku mi a haña e oportunidat di hasi esaki, sperando ku e wòrdu aseptá masalmente Aruba, Boneiru, Kòrsou, Hulanda. I a kaba fe ayer anochi hopi, hopi, hopi. Hopi messagenan di Boneiru, di Hulanda ya caba a drenta dus kico mi por bisa mi ta gewoon excited y y y mi ta gewoon sumamente sumamente excited mi ta spera cu tur hende gust'e. Ya. Karina prome cu nos sigui conversa nos ta bay nos ta bay present'e awe den e programa e cancion den forma di un videoclip awe mainta den programa. Shona a te aki mi ta invita bo gosa di dje e ta zona Asina ki ayo mainta den programa. E mihó vershon di mi mes abo nunka konosé. Semper b'a stroba mi ku bo mal aktitut. Mi no por tabata mi mes pa por stima bo na bon manera, ma lubida hasta ke mi ta. E mihó vershon di mi mes ya ta kla pa estrená, ya ku mi ta rekuperando tur mi Seguridad esun ku ba kita fo'i mi Ku bo celo sin sinti y ku bo forma di pensa Pero mi momento a yega y mi kier ta mas fuerte Y mi ta convenci ku mi no mester wak bo ku mas perde mi tempo Mientras ku a ba gana Mi balor ta hopi mas ku bo a imagina bo y awor mi ta kinan disfrutando e miho version di mi mes y awor ku mi no tin bo mi di asina tanto awor mi ta disfruta mas hasta di un rosa no bin insisti mi tampoco bin purba si mi sa ku nunka bo ta kumpli bo promesa y awor ata mi aki disfrutando e miho vershon di mi mes y no ta toka na bo disfruta di e miho vershon di mi. Esei te Aruba, esei ta cancion nobo cu awe nos ta estrena den e programa, e prome estreno awe den programa. Pabien Karina, mi ta sinti loke mi ta mira y scucha cu pa cant'e cu hopi sentimiento. Mi ta kere un cancion bo tin cu drenta den dje, no? Bo tin cu bib'e cada seconde pa bo expres'e den manera ei. Bo sa Mi ta mi ta konosí pa ta un hende ku ora ku mi ta kanta tur kos, tur festival, si mi no ta sintié e no ta pa mi, e no ta bai, mi no ta djis kanta pa kanta, nunka mi a gusta kanta pa kanta, mi semper mester identifiká mi mes ku lokual mi ta trese, mi ta kere p'esei tambe mi a tara asina hopi pa drenta studio. Diesdos aña? Diesdos aña. Paso mi no a haña, kisas mi no a haña, mi no sinti ku ta tin nada worthy of mi, dus ku algu mi ta ta sinti ku mi kier a trese. I Ate ki? there you go. Ate ki? Kiko ta e promé reakshonnan ku bai ora ku bo lansa e yera, Karina? Hopi vlam riba mi telefon. Hopi vlam. Tur hende tabata tin e mesun komentario na maya, hopi komentario di mi ekspreshon. Hopi, hopi. Hopi hende ku no tabata sa mes ku mi tabata kanta. Nunka bo bisa mi bo ta kanta. Djis mi mi yu hòmber bisa mi, mami i awor kiko ta bin awor? Den ki den ki vershon bo ta bai kant'é awor? Mi di mi yu ta hola sali. Rustig, rustig. Ta hola sali. Si mami ke skuch'é den un e ke skuch'é den bachata e ke skuch'é den ku yama e otro ritmo di di no sé di di Merengue, ku zumba, ku zumba, salsa. No, wara, wara, ta wo, laga nos disfruta di esaki. Wara diesdos aña mas si, no, wara diesdos aña mas si, no. No, no, ri, ah, dus ay mami ritmo komi, mi wara un rato, wara kabi sali, dus, dus, bo sa mi ta, mi ta hopi grateful, mi ta, mi ta gewoon agradeci, primeramente ku mi a sigui lokual mi tabata kier a hasi, ku mi no worry kiko, no, ma bai p'e, I just made it happen, just make things happen. Ya. Ku esaki bo ke laga un mensahe tambe atras pa hopi hende? Mi ta kere tantu hende hòmber i hende muher e mi e mihor vershon di mi mes. Sigur ku si. Apesar di ku sirkunstansianan por kambia bo bida, mi ta kere ku bo ku tur kos nos ta siña, pero no warda te ora ku algu. Bo sa algo grandi, algo kisas un tiki negativ pasa ku bo pa bo por ta ken bo ta. Si bo ta un kaminda ku bo ta sinti ku bo no por ta ken bo ta, you've gotta get out, you've gotta move on. I just sea hopi positivo, kere den bo mes i primordialmente stima abo promé. Bo mester stima bo mes promé. Ami semper a bisa awor aki nan mi a kuminsá realisá ku. Once ku ami ta bon, tur otro hende rònt di mi ta bon. Zòrg pa abo ta bon, zòrg pa bo ta stima bo mes riba tur otro hende. I esaki ta mi aña di goals, ke men di si bo tin un meta e aña aki, mi no kier pa bo drumi riba dje, mi kier pa bo bai p'e, pasobra ta bo meta ta, e ta bo soño, otro hende no por mira lokual abo ta mira. I bo no wòri kiko e no ta papia, si e ta dibe ta bai p'e. Sigur, sigur. Karina, mi ta na bo oportunidat, si bo tin hendenan ku bo kier agradesí, mi ta imagina ta hopi, mi ta na bo e chèns pa hasi esaki awe den programa. Bueno, e. Pa bin ku bo kier ki biña tambe, esei ta awa òf biña blanko, Esaki, no, awe esaki ta awa. Ah, ok. Si, e ta. Ma kier toka awe bendita pa bin riba mi bo basha mi kuné. Ora pa drenta ke kier, ke pasa Karina, wee? Bueno. Wak, primeramente mi kier gradisí Dios ku ta esun ku a depositá e talento den mi, e gana i eksperensia den den mi. Primeramente semper mi ta gradisí Dios promé. Mi no sa unda pa kuminsá di kua banda, pero laga mi kuminsá na gradisí tambe señor Hubert Thiel ku ta esun ku a permití mi drenta su studio i graba esaki. Ruth ku nèt promé ku mi a drenta studio e di ku mi Karina mi ke bo bisa ke mi nos dis pasa un rato riba e kantika. Antes Ruth hopi danki tambe p'esei. Ruth Gary sigur. Mi no por keda sin lubidá Mi beyisima amiga Virgin Colina cu ta esun cu a make sure pa mi tin e dos look tan perfecto pa mi videoclip cu a haci mi makeup beyisimo amiga mia te quiero te amo te adoro e lista ta hopi grandi di esun cu ta support mi pero mi ke haci manda un shout out sigur sigur pa Shariska cu semper tabata eynan pa mi Janely I mi ta para einan pasobra si no mi ta bai lubida hende. I Layo! Abo sigur ku si ku bo ta habri bo porta semper pa artistanan nobo, kosnan nobo. Esei sigur ta di apresiá ku semper ku tin algo bo t'ei i bo portanan semper ta abrí. I mi ta atmirá hopi e support ku bo ta duna e artistanan lokal. Danki un sigur sigur mi ta mi ta apresiá esei. Mi ta yendo mensahe kinan em Karena Desiree ta bisa mi uy kippenvel master Karena. Mi ta yendo kinan Marisela hopi bon tremendo hasta awa ta basha for di mi wowo. Mi ta yendo kinan for di Mirla tambe ta bisa mi tremendo. Bonita kanshon unda nan por sigui wak e ta riba plataformanan di YouTube kaba ok. E riba nan por nan por wak e nan por download e nan por nan por scuchele. Sí. Hopi bon. Karina, danki pa join nos. Mi ta desea hopi éxito. Mi ta spera ku bo no tarda 12 aña mas. Pa mas No, mi canción. tampoco no ta spera esei, no. No. Danki pa join nos y hopi éxito ku e canción aki pabien dje bo kaba. Danki, Layo. Shonnan, pa nos sera e entrevista awe mi ta bai ripití un bia mas. E ta Thank you. sona asina aki pa tur esnan ku a pèrdè.